Yadiastun pangupaya ngwangun rumah bersubsidi manggihin pialang, Rai Bali nureksain yéning ring warsa 2018, prasida kawangun 3.000 unit rumah bersubsidi majeng masyarakat berpenghasilan rendah, MPR. Widang properti sané mangkin kajantenang sampun sayan becik. Parindikan punika kacihnayang antuk pawangunan 1.300 unit rumah ring pangawit warsa 2018. Nanging transaksi jual beli ring bank kajantenang durung wénten. Ketua DPD REI Bali, Pande Agus Permana Widura maosang, sané mangkin sawatara wénten 1.100 unit sané sampun laku, nanging durung kawangun. Perumahan puniki jagi kabuatang majeng rumah MBR. Makudang-kudang pialang sané karepin para pengembang minakadi pangarga dasar sané wantah 148 yuta rupiah, sané wantah prasida kalaksanayang ring petang kabupatén minakadi Tabanan, Jembrana, Buleleng miwah Karangasem. Sangkaning punika, REI Bali sampun ngajuang revisi pangarga dasar, mawinan prasida kamargiang ring kabupatén siosan. Di catur wulan kedua ini masih banyak, apa namanya, dari anggota kami yang tetap mendukung daripada program Rumah Pak Jokowi ini. Sebagai contoh, kami sekarang sudah membangun sebanyak 1.300 unit, tapi memang masih belum akad kredit, artinya masih belum terjadi transaksi jual beli di bank. Sedangkan rumah yang sudah terjual tapi belum terbangun itu ada sekitar 1.100 unit. Jadi secara gamblang saya bisa mengatakan di tahun 2018 ini kita masih mendekati sama dengan tahun sebelumnya, masih berkisar di antara 3.000 unit perumahan yang akan ada di Bali untuk perumahan subsidi. Yadiastun karepin antuk makudang-kudang pikobet, para pengembang sané maingkupan ring REI Bali, setata nyanggra becik program rumah majeng masyarakat berpenghasilan rendah, MBR. Terima Jabal.